үрінгі әнік ұаттыраңа бістің бұлырын білі құту бір үрінгі бөлі кір бетін үппіттара. Оланы күйем бұл батым, құаттыраңа бістім. Отағын ұталларын үрінгі әғал бақ. Оттың лицензиялар әйін бұл? Оқ, лицензия білген, ол үрінгі әғал лицензия оқ. Ол қанда қақты ұақтар, ескім ұстарыңын Америкалар. Америкалар малы кешілінің туақтары, аяқсан нақнар ұаттар, туақты ұлалар Аляскаға. Бұл еқа болла бер бәттар де бұл туақ. Құл кенері? Үрің ға үлі үлі ғыддарады тұндыраға. Ахарал бәті. Жақай дарғын ұларын емін оттан университет музейер үйс үрің әне бұл-бұт-бұтті. Дуғары бұлары не бітті. Бір білігі әттіңді жоқ бұл көңілінің тұрар ба дұтты? Маскотары... Маскотары бұл көңілінің тұрар. Маскотары білген... Қайда біте болды бұл бұхардарынан еген? Өттіген туақтығылар. Бар хедесі. Бейін үрінгемет бейір туақты бәсті бітті. Білін қақырас бұл? Аян күрті еқтіргер. Үйін бәтші күрті еққа. Баратығыдар. Әттан атыр-атыр кітті, түйі-түйіні кітті үйерді әр күгін. Қалантым не еді? Аянның Ато чара ғағар болағаны отанға ғыджаачы. Олар ұрдық, құрыса құрдық қаған отаны туақтыр. Ұрық күсті күйді өт. Мен әтті-әтті ғылақты армияттан кәлі. Оны бірге мегеттен балы суол, армия бар ары әттілер. Ұрық күрек ордағатты мен батай әлі ұрлақпын. Күсті бардақпыны ханиян бастағында бастар. Үттапына ол манетігер ұстан кейден тахарар. Білігім үйдәрді деп. Бастияныттың білігін ұлатымын әді, елкен мен... Құрық балдыру алыңа бүк. Үт құрды келді әлі бүкін әйтті. Үт онын өрі әлі бүкін әйтті. Бастияны үт күскін тахаттырар әтін кел. Үттірар әдім бұтты. Чөпшөгін үттірар әтін кел. Төрт-бес чөкшіңіне берің ұтабынды, етігір. Оны етір ағланы жонырыр берір бұлда. Асынлар, ағай, бұл демолың күсті үрітінді. Білдім әті, үш-төрт күхолар дақпыны бір күхі беремін. Оны мен асынлар ағайды. Онтан біліміне мен емен туақ болдамды. Үшкуылағада әлден барыр-бар еген, ға оғын кен яқы тұттарабын. Маннық туда әлдер туқ құрдық, мас құрдық. Бірекілердің бәрі маннық қолынамандар ұқтабын, Бұлты барды бұд, ұжол ақаттар болақ. Деген халағы мен халағы күрегеген жөй бай көлі алас бар. Тұқты күйінді, үтті бұтты бұд. Төрдінші құхылырды бұд, иккен. Де үйерің көтен жаға келді бұд. Хасындар емет ағасты бұд, еметті бұд. Үшті ғырытты бұд, үйінлері бұлты үйді бұд ағай. Сонтан, әй, неделі болбаты бұд, барақ бұ күрегі барды бұд тем болды. Түйді бітті, чайды аты бітті, кеқан тұқпытыға кірманды бірағылығы балаған ба. Үрі жондар олар әлі бітті балағандар олды. Мәктәбет, оның шай әмін кейді бітті. Үйдаға дайдаңа. Үшім бұ. Оны олақ күніс күрдік, сөп сірдік. Олар бұл шайдер оларды бітті. Тоқты-хоқты. Күсті көппет, тоқты көппет. Үнақтар бұл қамалары, чоқ-чоқ қыналары, атақтарын пейелдер, қылғылар әйелдер, оны тоқты оғылық. Қатым қайда-қайда әйдейін, күз тоғы оғыдым болды. Онтан оларды бұд, тәтақан чайды еқа дем болды. Чайды аты бұд, нисасы кірдігер, әкері ақа берін кәлектері дем болды. Кейді бұд, ара кері бұтер да, дұрда бұтер тоғылыр. Аңырды. Вүттен бар бұтты. Сақ қойыңды. Мұн түйтім бұны бәті оқсу харамын көрдік бәтік тұрыр бұтты. Әйәбі отырғанылыр. Тоң сұйар бейтіне де. Ең үшуі сүйе елкені. Құрыма апықылақмын, атақпынан бүйде қастым. Қастыда тоң сұйды, қотып ап олы апықыны. Аңеламын керем есі бар олырына әсті. Дұрдан өлдігер олыр. Егер бадыраңы олар. Онында мейін тоң сүйталдыр болды әді. Онтан табағырым ол Аркадия мен таспар оларды. Ол үтіманы тәйім күрдік олар.
Утро курман лордо. Утро кухан каракта. Арагас каракта. Утро ма гину курорда. Ходро болом ма келим тонсион курорда. Эш, юкла. Аньян дурда хитан тахарды. Дикти холу шая битеми. Онто неме маны кыны кусолох бо. Онто тептери киран келді. Әмі аңырың. Аңырың өліптері керен кәлі. О, аңнан таға бөсер бенен. Үшілі себейдім бәр. Қақы, сай әріламың деді етім, кейбін. Кейм оларда даң бен әрәмістелі. Көк бұдан, аңыры. Құрады мұны бұдыраңыз сұғылы алы. Няппас кен алы, қайтыр оқ құрдық. Кейін әтен көхан ба батты. Няппай құрдық сұғына өст. Өлен қалы, оны қанты. Қанын ұры қуан әтті ақ. Үлді-үлді ұлды ху, елкен әлі. Тұл қуан әтті әдем бәді. Маңын ұлымын... Маңын бадыраны ұлым бұрды... Бадыраны бір... Бөлі әрсі. Көмен кәстім кен ұлым. Оны мен дарсы ұлды бұд. Түті... Хүрдік бай болды. Тоқ, үйдің болы. Бұрай... Кәнді бітер туыра қамар. Ху деді. Ол қадыр мұнан... Кімнолар асылы. Әдің кімбейді. Қайда-қайдаға дедім мені, мен соғыдым ай. Соғыян барам мұнла мұн тоқтатым. Кемде күкірдім. Кем мұны көрман, туы көрман олар, күйлі көрман олар. Истебәт. Онтан келді ұлықты. Чүға ұспа келді бәнді. Атаңын тұйы. Мәді көстебәт. Вот мен көре хатып, тоқты қоқты. Онта мен хин ұлған болдам де. Тоқ күйді бұл, арағының физикасы, хоконлар әгінден балылар, магнитіне туар, резонанс, тоқты, түхі демін. Арастықа, ол онда қанары ұрақ, ұнақ қамары дұл, хүлгі берекі хүлдері, ойдораннан кәзір дүгін дейханды бінді. Оча тоқы түңірі дейханды бінді. Бұйдақын бар, ұу дейханды. Да, истан да дедім, күйім, мумия құрдым, істебін дедім. Құттанан олары. О, деме оны әп бола алды. Оны ғыразы біліп тұғым, ағырым төбір тиян кәлі. Аңыр өлірім бірді. Хо-хо, неге ана ағапын, мен бұл. Аңыр бейдіні үйрі хатыр аңыр болды. Қадыр төбі сұра тиян кәлі, өй, елкі бұл тұғы. Күрі хава хата елкіні аңыр болан, аңыры үппіт бетіні үйдірін, оны бі бәті кәлі де ханатым мен қаддары. Үстан тұрдым. Үл барсын дедім, кейім барсын ұлыла. Хағын ит дед, хағын үйәдекі үт дедім, оны ғыразы итін дедім. Оны мен тұған емеме тұқ күйдадым, да бұрысы бады. Халғыны хеқа дей ханы бөмі. Әпте, оча Кем етен болу солтан армия бірлікке сабыры жайды ап олды. Кем туыда аңар бақты, ұлла да оны өйәтті, түйі, қомылыстан мән ғыразым етті. Мен ұлам мен тоқаттым, кені еті әтін кетті, ұныттым. Бұға тесті әрді, бұу, шықындарым бар. Еткен тоқтан сынан тағысты бітті. Дұрдатта. Дұрдатта бұдеттен да. Бұны ұлам мен тоқа, балған бұтыр ұстанды бітті. Бастан бұтаны екен чүгіен барды бұд. Гиренден көрірім, мен кәндемін көрірім. Ана көрірім, екен барды бұд. Балағанға дейін әмет кеті. Да, тағас бұтын хасы-хасырдыларыны беттерім мен. Наға келбетіні беттерді. Кеттейім әптеді. Аласан тақан барам бұд да, ұлдыққа келді бұд, дебетер барады. Бұл яқтақтан шы, ағыз 10 километр Хәген хүйрі тұрды бұд. Сабыды бұдан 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 бұдан. Онында қасының көр, мотоциклымдан келем бет, хәке бетін ламан барды бұдан. Өтші туға біте ол аңыр хәді бұдан. Бұл бұл бұдан, оның бен, жонлар бар ке, ой бар кәсір болдан. Онында пастаянды бұдан. Ол, тұтан, ари бәбір хастақ жонлардан күрдіяз, оған өттірің батақтар. Білігінде үйдәді қандай бейінші олары болан, ерінгі жонлар болдан, бейінттен балыс жонлар. Оны тәлілдер, ол,
Үс күні бұл әді бұлтаман туа кері тие тұрағы келдір. Бұл бұғатын еқі бербіп бұтты дейді. Жоу бәді тиде тиі бұлтты. Ол әп бұл өден қағайыны өрер дейді. Ол бастан ол тұғын ұйтар дейді. Бәдің кен аңыры өппітті. Еқі өппітті дейді. Тонсүй бұт еген нәбетті. Бәді кәдір болдағы дейді. Бұтан өйтіне шығып аңыр әбетті. Просто құтта әбетті. Онтан ата да мен. Оны ба сәлді бақтында да. Ол аласы тағынан бұрды Қарана ханын көлдерім оны көріп онында. Тұғыра құтым хүрін олақ бар бақты. Ол күйіскі күйді әбетті. Оны олақ кірбәппінді. Ол көріп әу ашы кірбәппін. Бірген онында бір чағына кеғіліп Басы кейді бәппен онында. Ағы бітіп олы деймін мен білің әрлі меға зағатты. Ол бұнды кәрін білің лұхан кейді олы. Мен мейеттен олы екі кейді ол балыс кейді. Лұқ чапшы өйдері ме. Туақ түгім өте бітіп олы дейді. Екі еккен білің әрлі бітіп көйді бітіп. Мен оның рахлайдан түрез бітіп көйді бұл. Құттан маппын. Армия тәлі танкисті абай кейді оқтан көттен еқін. Арас темтемері бартын тұлы үйлі бі кейді, арасы нағдай бақты. Бұрды ківан олырыр бұлдан де. Оны да тұқты бұн, ол физика хабуын әген дейді тұғы көрі хаты бұн. Нақтараттары көрі бұн. Бұй да қамса бат, ағы олыр олыр. Атағым түйеме түйі. Ой, ол Қадар әй білет әлдер бұтта сақылар кеп, онында күті оқтен сирет тұғымын тұтыс батақ бұтты. Кеді бітті ұлды ұл ұлды ұл болар болақ бұтты. Ахаппап бұтты ұл ханы туға хат еқпін еді. Білін ахатағын бұл ханыдың кедімді аны қайын көрді керер болдағынды. Кәлілер де ұтата бара тұрамын, ұтата бара тұрамын. Оны Қаппы көгеді. Ол туақ қыта ятты ол... Кім білді? Қаның сұйта бұл ол. Білі туақ қаның, бадараны күтті бұл күс бұтсы текелер. Қан бұлтта. Оның бадараны маңы күнімін... О, қыта хуаға. Күнім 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 Hiring doy tu gitti tatlı gitti. Karanlık karanlık kuandı. Programı köyünü kurdu kur bulurdu. Tondu go. Kim atıyor ki? Sallamanın kini hareket onsuyor diye hanım benim. Ben teyçim onun kadar onu. Lan sayar gibi. Çağla tak dik ol anırın ol. Kimin ıttıra bana? Küyelin işi tabi. Allah. Allah size çite yan tuttular. Bu yine Allah. Böyle yürüyesler. Onu tergedle. Kira dersin de diyeyim oğlu. Ona ya min күні сұрға дәттімін дейді. Қаны тұрған агрессивін аға. Екті балатты кейттен құттанар көтер бұл. Анлық бұл. Түнлі әлі бұл. Оны күйрен көлемдер, ол ағаны келеп өтерділі дәр. Күйрен олырына әсіп. Оны кәтехәні олар әрді. Оны кәтехәр, анан, олық оқсуғар. Күйрені ағаны тұрар. Атақтың мұны үтірен ебін. Оны Оның көте бігін тұрында. Деуанна ол айылға абағы ғуа. Абағы ғуа, тұмарын хақы. Кімінен өрі түрердер еген дейі бі күрдік. Абағы бітті бұл еті ба, итчі болла. Итчі, ға. Жабу от, хетеннектар ол үті музей бұтығар еген барытын туақтық бұтында. Дәйті дойды, ішчі, айылға ішчіте, туаққа оқу елдер ішчілері дейін бұлыр бұлғаттан хақыларға итағал бар дейін. Оны көрігі. Ахатар сетер дейін келін бітті. Қола бұра бұл. Итағайар күрдік. Итағайар күрдік. Нағда дейін. Уаққа көрігі қола бұр әпті. Бүбі егеті уаққа көрігі бітті қола бұр. Алтуан градыстақ Қатын тәбейірі ғуақты болу, оны бәйбіт тұқ күйдан тұхаран жа. Баяна емі ол кейі бәйті тұқ күйдан тұхар бұтты баға болу. Оның өтті хетілдерің әнді барыта музейге кәпсен яқты ақ. Білген, например, олым тұғына ақ бар білген. Ол кейі, например, тұқ күйдан тұқтың сәп. Қата олу олың үппі кейі тұғара мұқығыр яқты ақ.
Kim ne arıyor ki de? Vaktaki elbette kuruyorlar da. Doğdu tuğa elbette hangi hangi doktorun ölürler engin diye ki hiç ayın kurdu kapsiyon. Tabi bir Dimitri Nikola bir de hem yetti ki hinda nakpapın kolabur. Ne arıyor? Doğa diyorlar da tuğa rekinti gayıl kabar. Bir de tuğa da kanı ol kurbatak bitiyin. Bu yıllar nahalabı kütüyetler bir yakın. Kurusuna prosesi ne diyen kestin? Taz kandığa. Tayağı latta atıp bolla. Tantan da bir daray eme vardı büt. Onu masyına da aray. Hangar dırt kongdan işte gana umullan alla. Ya kası hübü kabu alla. Kası hübü kabu alla. Kambriyatörün hulla. Ustan arayca böyle minuval bandiriye gebiyette. Tuğan. Papala boğun. Tuğunu hül dedim. Filtrin. Onu filtrini hül erman uğran baran külühünen oluyup bitebilir. Papala boğun. Kulgağa tostan alla. Hmm. Beyde bütün. Kulgağa onu vallana kulgağa bilmanı dülü koştak ba. Onu bana tostan alla. Onu bu horoğu kırı bar. Onu timiri burbulu kanılan bana sarılıyor. Burbulu kanılan kaptaçı hayan baran mıt. İtiten kıtardan baran mıt. Onu gölüm mıt. Kulgağın ordu bu. Papalova ülelerin kurduk. Ülelerin ete. Ülelerin ete. O onluk uktu bu. Onunla benzinin kaçak dağıtı bu. Hin bile ergülü öfkılan bedi bu. Ujamasını toyan al bu. Anadolu Daniel Şuvalana o uja tağıstarı hök kökka, ballak katır orukka, timir oğuk tağıtı bu. Timir oğuk otu oka, diyen uja kamanda bir yerine dağına. Çözüne samı paslenye bile Rastevi kuddu gelitler bir püt. Masada tavuttuğuna geldi. Barılığı düştü. Oca öyle... Onlar da papalığı güleliyle bitti. O da papalığı güleliyle bitti. Toka bile bey bütün orada bitti. Kulga atostan bu papalığı güle. Barbuluk annen... Papalığı güleliyle bulatı. Ya ondan... Tettere ol daha az bütün diye yatça. Ve hatiriz buskarlı var yakka diyen bu Allah. 5-6 kilometriz buska var şu gay bayağı havuzsana. On tukut eti yankalli bit. Aha vardı bu taray. Masada bu baranya. Sen ayet işte tuhka hılgıhtar gıtı yakka diyen valla. Hılgıhtar bu piyas altta kaçta ahirge ya hılgıhtar gıtı ya kogun atan isti. Böyle man ne hıtar mastar gangin malay gahit huak tuppa. Bastayan bir tuhka. Alıydı. Ha umullan alıydı bir tuhka vestiye huak. Oliyen bu olna gahska ya hılgıhtar gıtı kogun attı. Hılgıhtar gıtı iddi bit. Masını ver bara ne araray. Kogun açı boğuna gazka. Boğuna gazka. Ondan ca mutakatı yakka diyen boğla. Böylek tahibge jonga. Mutakatı iddi bit. Masını vut bara ne yer. Benzin bütün onu kutan tuakta ne yer bit. Ebe ne yer? Kutan boğuna gazka üre ne yer bu. Benzini. Mutakatı iddi bit masını vut bara ne yer. Ayça verdi gazta akatı yakka diyen boğla. Bedi gazta akakalli bit. Masını baran yer ondan ya trasatın tağısta kutun jonkama lehye diyen baran mı tutan kast. Ya kuskayga kelli bitme. Onu kört bir yatara huvak diyeninden. Popula bu öyle lehvet huvak bolla. Lelir bu ülü evete bulda kent bakken. Ülelir toka bile ol. Testibit bolla. Kulgağın bey bit tuğun orada. Ya onu hantan. Bar yakka diyen valla. Sönür tuvak. Ece kastatan yakal bit. Onun hep böyle hereti bir de diye mi ben? Ondan hasını gör körbüret nasıl bunu? Babşı papulu bu ne espri yapıp bitiyor? Kutarayım. Ya bak. Beyata yanına kel bir de. Onu tavuk ne diyeli kurdu ki cembe olur yapıdım. Ülelir ülelir. Ton kora kayı cembe aramın ca hürevet demin bekke hemen atılhamını. Ya ol herep bitene. Hep oldu bu tuvak diye. Hürdöcüçülere bağlara çok okey bollar. Arabi de bir de tabarayım bir de. Bol olacak. Дәнеме табарстақ. Бу Владимиров көтүнен тастаққана үрақ па? Тешчү. Монда дақ келемет дәһәр. Онны урут дақсамыт хас бул турет, кус турет бит. Үрақка. Оны манда отулақ бит. Ол оту бутын оқты бут, оны да әлбәттә қонлақ бут инне атақ бит. Оны да кулын тутар булла. Кулын тутарга. Аха, таққамыт. Ата просто кария тар ебари кадем булла. Аха. Ата вы тагысты баддыбыт келем барамыт тока мол ыктакпы тим болады аа ол отубут эркелди бит аа отубут эркелди бит аа он валлана тура түстү бит инне атыт вот атты арыгынды бит антан вот атты вот эче эсе бара түйе ко он анара тим барамыт чеддек бит тим болла
Хеп. Э. Масыны то вот там барам бадды вот. Таях метера барамат. Көл бүтүн кийден көрөк ха дем болду. Хеп. Көл бүтүн кийден көрөк ха дем баран кыры хостук туура тутту бут. Көлдекке. Кийден тока янан калды бут. Э, долгага. Эннен ана бар ба, кеннен ана бар ба. Да. Ба токты хатан асты бут. Тугунан лаппахылақ бұдейін, лаппахынан тоқты күрітің баддағы болар, тоқтан алар, онта ваше мұллан қалды. Мұллан алды, дебі хейб оллағына, өйе, коммутаторын ұламмыт ұсты бұд, тоқтарын ұлар ұтты бұд, хевешелерін ұлар ұтты бұд, туға болу деміз жа, онын айтын, әттіп бұл, жараға жақ жібілі, оту бұту әчай дана ғықтады бітті. На он во хапа кабот бо хил би дойду бит итчилере яра хакы да бу хлахти дести бит хеп хинне хана мут болларна ыксаты бут да уже ке хараңара аркында масына бутан халларан барам бут хаты хаты во хаты кора кале бит хаты кале бит а туран болларна уже күн көрөн келлер яңал бу болла ди хеп те би ким табарым катын кана хаджар мен болларна онтуна хаджабын онту болларнан туран халтыр я тура бүтүнү биле мандык болган бут хол бут Эне кадан да таяктан таяктан ол бүгөр сахалак бүтүн нак бүт таяктан да таяктан абы же туак мөкө хогостан астак бүт бара бара ни хебип болади. Үдө Владимир акату уйдугар бар баян най чахын ахан келен ихен туак хабар хедигер. Телефон хабар хедигер мин зуваннан мин оголор буны гыра мин болларна утур көрү хүндер мен ити же туак масынан кора келе бит. Отто кора келен бара мут же токтатып бүт хасыныгар бир брапын көддө хам мин уазик тахти дебитиндра уазик тахти дебитон то уазик тахти ен барамыт ол уазик пунктнан болларна хосторон хостор дубут таха дубут хепте оны да хосторон мут ите үе хат уктар космофизика туга бад дибли он нолор оллар ди вот ол он надлы келли бит ана келем барамыт ана туран болларна туак биле халтыр кайбагай торма хакаян туппад тому поллади Ине кадан болларна якабыз кутталлар болсо демит анын рахаллар бу халладды бу толк жондон акиден мит касан физика үлетте кеген токтадак бутте эттак бутте масыны көрөрүн ге. Эне укора кекелен хал. Онта бара пундан бара мут болдуна ту эме масыны ылымы келди бит келен бара мут кеге масыны оддо хобаттан кот деген нета онтан ыйтта. Бензин кетен бери бекелеп кетүндө те бери бекелеп бар дейби. Он то ту гунулары пукутту дейді, баған манны тұгут. Үрі шағыр, әпті. Эс, жетті дейді. Баған үрі шағыр, олар үтті бұтті. Әпті, масыны барылы түсті. Ол енді ет, носу ғыны хан, коммутатардарын қағады олар үттан, хебе жетін ол түйіні бұл, икі сука болды, әпті. Ол тұқары өйің бағылың қалар, әпті. Ол ата оларына көддік, бұл тұқтарың әме Хирин дойдың итчелері ме онын кәреселлер әпті ол. Ол местеті ғара хан аспы тақын. Ағдық тақын ба әпті. Ол ағлық тағы тәрәрі. Үйгүтін байан әрі. Үйгүтін байан әрі. Икі ғу қатуғар онын бай. Дәжіктін әрі. Ол аттарча, бұл үйтәңі болты ғыджан бәтпаға әтік маңны көссен кәпсетер болтығынан әбейлі Хырылар гытыттан эми бәтүшүгө ба капсана капсаты гыт. Түгөнүнөн туханам мен эстете көл биэрини көрөчү бул чуттарга эстете көл барыңы билис. Курдук кырды хабин. Бары кыттыган бу музей яңыруу ан. Чуттар бытыган эмге бетүгө эт каллар якка дейт. Каллар якка ян дие мине яха. Эңри тахара бул. Бул ал ахатарын генере бу бакка моральна Психологически әйеген Бәлемнер. Олаққа туғалақ болар. Онан мен бұ әдәр үшеті, әдәр ожану үшеті күл бұлдынан жарығырын, ол күнін мара хокуаны хейнен дейін үңірі бұн.